Адыгабзэм изэгъэшӏэн еджапӏэхэм мэхьанэшхо щыраты. Адыгабзэмкӏи адыгэ литературэ предметхэмкӏэ кӏэлэеджакӏохэм экзаменыр аты. Сабыйхэм мы предметитӏур игъэкӏотыгъэу зэрашӏэрэр уплъэкӏуным фэшӏ тхэн уплъэкӏун ӏофшӏэнхэр нэмыкӏэу къэпӏон зыхъукӏэ апробация зыфаӏорэ джырыблагъэ Лэшэпсынэ гурыт еджапӏэм щырагъэкӏокӏыгъ. Адыгэбзэ пщӏэн хуей. Цӏыхум и бзэр ищӏэн хуей обязательно. Джы абы щхьэкӏэ адыгэбзэм дэгъуэу яцӏыхуным щхьэкӏэ сыхьэт бжагъэ хэдгъэхъуа за счет компонентов. И именно джа адыгэбзэ, урысыбзэ, математикэ жыпӏэну а ищыр къыхэтхри, а ищым количество часовыр нэхъыбэ тщӏа, потому что девятый классым ОГЭ ят щыхъукӏэ именно а предметищыр къыхахт. И адыгейский языкыр къыхахти, ари апхуэдэу добавить тщӏыри нэхъ дэгъуэу яцӏыхуным щхьэкӏэ. Джар тщӏа. Сыхьэт бжагъэ нэхъ ины зэрытщӏам щхьэкӏэ апробацие иджы тэщӏы, сабий цӏыкӏухэм иджы тестхэр ятхы, изложениехэр ятхы, сочинениехэр ятхыр. Абы теухуауэ именно чтобы такой же апхуэдэ къабзэу ОГЭ-м зэратхыным хуэдэ къабзэу. Непэ сыт щӏалэ цӏыкӏухэм сызыхуейр дахэ цӏыкӏуу зэкӏэми ятыну, зэкӏэми аттестатхэр яттыфыну, зэкӏэми зыхуейхэм къадэхъуну зыхуейхэр, зыщӏыхьэну зыхуейхэм зэкӏэми а сабий заулым мыгуӏэу дахэ цӏыкӏуу щӏыхьэну салъхуэлъаӏуэ. Тхэн уплъэкӏун ӏофшӏэнхэм ахэлэжьагъэх яблэнэрэ классым щыкӏэдзагъэу ябгъонэрэ классым нэс. Кӏэлэеджакӏохэм тестхэр къашӏыгъэх, изложениер ыкӏи сочинение кӏэкӏхэр атхыгъэх. Апробациер еджапӏэм щезгъэкӏокӏыгъэр Адыгэ республиканскэ институтэу квалификацием ихэгъэхъон дэлажьэрэр ары. Адыгабзэм, жабзэм адыгэ цӏыф лъэпкъыр зэхещэ, зэгурегъаӏо. Бзэр зэфыщытыкӏэ тэрэзхэр гъэпсыгъэнымкӏэ амалышӏоу щыт. Бзэр щымыӏэу лъэпкъ щыӏэп аӏо. Ахэр зыӏорэмэ сэри адесэгъаштэ. Сыда пӏомэ бзэр ары тыдэрэ къэралыгъо ущыӏэми лъэпкъыр къызэрыпшӏэрэр, зыфэдэ лъэпкъыр къызэрыпшӏэрэр бзэр ары. Мары непэ тиеджапӏэ тхэн ӏофшӏэн уплъэкӏунхэр яблэнэрэ классым щыкӏэдзагъэу ябгъонэрэ классым нэс щырекӏокӏых. Ащ адыгабзэм мэхьанэшхо зэрэратыр къегъэлъагъо. Ыкӏи сэри сэлъытэ мэхьанэшхо иӏэу ыкӏи хахъохэр фашӏынхэу. Мыгъэ Адыгэ Хасэмрэ Адыгэ Республикэм и Министерствэрэ адыгабзэм имэхьанэ къэӏэтыжьыгъэным пае ӏофыгъошхохэр зэшӏуахыгъэу щытых. Адыгабзэмкӏэ государственнэ итоговэ аттестацием ябгъонэрэ классхэр адыгабзэмкӏэ хагъэхьагъэх. Сыхьатхэри нахьыбэ зэрашӏыгъэхэри ахэри лъэшэу тигуапэ хъугъэх. Непэ джыри зэ къэсэӏо тиеджапӏэ щырекӏокӏырэ ӏофыгъохэри ащ ахэмэ зэу ащыщых. Республикэмкӏэрэ тиеджапӏэ апэрэу хахыгъ кӏо урысыбзэкӏэрэ къэсӏоншъы, апробация зыфаӏорэр непэ тиеджапӏэ щырекӏокӏы. Ащи лъэшэу тырэгушхо. Сыда пӏомэ бзэм фэдэ къабзэу ихэхъоныгъэ нахь ины мэхъу, сабыйхэми бзэр шӏу нахь алъэгъу ыкӏи уасэ фашӏы. Джыдэдэм сабыйхэм агъэцакӏэрэ ӏофыгъохэр вариант пчъагъэхэр къырагъэхьыгъэхэу изложениехэр атхы. Изложениехэм ӏофшӏэн цӏыкӏухэр пылъых, тест зыфаӏохэрэр пылъэу ахэр джыдэдэм агъэцакӏэх. Тэгугъэ ыпэкӏэрэ лъыдгъэкӏуатэмэ, сабый кӏэлэеджэкӏо цӏыкӏухэри, ны-тыхэри ахэр зэкӏэри алъэгъуншъы, джа фэдэ къабзэу бзэм уасэ, осэшхо фашӏынэу, бзэм бзэр агъэбэгъонэу, агъэлъэпӏэнэу тащэгугъы. Мы ӏофыгъом ежьапӏэ фэхъугъэм дэлэжьагъэхэм тхьагъэпсэушхо ясэӏо.